PNTL prende ona dokumentus relativa husi reitór UNTL no hein atu aprezenta ba tribunál. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, ezekuta mandadu husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, iha kuarta ne'e, hodi halo buska no apreensaun ba arguidu na'in-neen, nu'udar reitór UNTL, vise-reitór no ajentes na'in-haat nia gabinete no rezidénsia sira. Iha prosesu buska ne'e, polísia identifika no prende dokumentus relativa sira ne'ebé deklaradu iha karta mandadu tribunál. Husi buska no apreensaun ne'e, ami konsege dezenvolve ami-nia investigasaun, ami kolekta sasán sira ne'ebé ami buka, i depois buska no apreensaun ne'e mós ba arguidu na'in-neen iha diresaun UNTL nian. Investigasaun la'o hela, ami iha tempu 72 horas nia tempu atu aprezenta ba Ministériu Públiku. Tuir mandadu ne'ebé mak ami halo, no ezekuta de'it, ida-ne'e ezekuta de'it buska no apreensaun, la inklui detensaun, ne'ebé ami sei submete de'it ba buat ne'ebé mak mandadu fó. Iha buska ne'e ekipa Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál no Forensik hetan apoiu husi seguransa Batallaun Orden Públika. João Carlos, GMN.